Ni gael pethau y llyfr ate. Iawn ate. Beth gallu di weithio fi rai yn ati'r clawr y llyfr yma? Mae Lois yn bws. Yn bws ydyn. Yn le ma'n o'r y bws, mae fi. Yn Caerdydd. Yn Nghaerdydd, ti'n iawn, ie. Beth yw enw'r llyfr? Beth yw'r teitl y llyfr gwawr? Caerdydd. Caerdydd, da iawn. Dyn ni'n tynnu cwpl o eiriau mas o fan hyn i fi Jenna, i ni gael gweld os ydyn gallu... Da. O, dyna un gynta, ie? Yn gael gweld beth mae'n dweud. Be mae'n dweud? Arlunydd. Arlunydd. Chi'n gallu gweld y gair yna? Ie. Os da chi syniad beth mae'r gair yna'n golygu? Y person sydd wneud y llyfr. Neud y llyfr, ie? Os gyda chi syniad pwy yw arlunydd y llyfr yma? Pwy? Annie Lloyd Cooper. Ti'n iawn, mae'n dweud hwnna'n dweud, lluniau gan Anne Lloyd Cooper. Da iawn ti, tynnu air master fel dwi'n gwybod beth arall i ni'n gwybod yn y llyfr. Oesio cael yn gwybod. Ffeithiol. Ffeithiol, ni'n ddangos y gair i bawb, ffeithiol. Fi'n gwybod y gair o'n bydd yn hofio. O, be'n y ffaelu, ti wedi clywed y gair o'r blaen? Ie. Mae'n siŵr ar Mae'n ystyr, gair ie? mewn e, ffeith. Ie, beth mae hwnna'n golygu de? Fi'n- Mae Ryan yn gwybod, ti'n gwybod gwan? Sut mae'n edrych o? Fi'n gwybod i de, mae'n rhywbeth am y llyfr. Fi'n gwybod yn golygu Ryan? Mae'n lot o ffeithiau. Mae'n lot o ffeithiau, ie. Pethau go iawn, dy fe, pethau sydd wedi digwydd go iawn. Felly, ydy hwn yn llyfr ffeithiol? Wel, mi gael ni weld ydy'n llyfr ffeithiol yn beidio. Mae ni, dyn ni'n un meddoli i ddod O, maen nhw'n dweud gilydd, digwydd fod. Maen nhw'n bar. Beth maen nhw'n dweud? Clawr, blaen, clawr, o'r. Ie, dangos dyn fel. Chi'n gwybod geiriau? Clawr blaen a clawr o'n. Okay. Dangoswch i fi, ble mae'r clawr o'n ar y llyfr? Wrs, ie, clawr cefn. Clawr o'n, mae rai pobl yn fan y clawr cefn. Okay, beth sydd ar y clawr o'n da? Chi'n gwybod? Mae'n gweud dewch i Gaerdydd gyda Lois a Tom. Ie, dewch i Gaerdydd gyda Lois a Tom. Beth mae hwnna'n neud yw gweud chydig bach yn beth beth sydd yn y llyfr yn dyfa. Yn cofio'r gair yma? Broliant. Ie, broliant. Y broliant sy'n dweud chydig bach am dod o hyd i'r wybodaeth arbennig yn y llyfr i ble fydden ni'n gorfod troi yn y llyfr. I'r cynnwys. Chi'n gwybod yma'r cynnwys? Ie. Goswch i fi. Ti'n iawn, ie. Dudalen. Wel, y dudalen gyntaf y llyfr yma, ynddo fe? Dudalen gyntaf. O gore, wel beth am i ni droi heddiw de? I dudalennau 4 a 5. Beth i ni'n mynd i fod yn darllen? Heddiw, am beth? Bai Caerdydd. Bai Caerdydd. Oce, chi eisiau chwilio dudalen 4 a 5 gyda fi? I bai. 4 a 5. Iawn, felly. Ydych chi'n hoffi darllen chydig bach yn eich pen am funud, ie? Jyst yn dod o gyfaredd o wybodaeth sydd ar y dudalen? Mor glawdd, mor harfren. Da iawn. Hwna yw'r labeli yn dyrau sydd yn y llun. Iawn? Nawr, gwedwch wrtho fi, chi'n gwybod y llun na? O ble mae'r llun na wedi cael ei dynnu, chi'n meddwl? Ble mae'r camera? O'r awyr. Ie, awyrlyn yw yn dyrau. Llun o'r awyr. Fel se gyda chi aderyn ar Sut maen camera. nhw'n helicopter? O brenydd, falle. Achos ti gallu agor drws fel sleidio fe. Wedyn ti gallu edrych lawr, wedyn ti gallu tynnu. Ie, da iawn. Wel, ti'n fod yn darllen y geiriau sydd ar y dudalen i fi? Yr brawddegau. Mae Caerdydd wrth ymyl y môr. Mae morglawdd wedi cael ei adeiladu yno. Hwn ydy Bai Caerdydd. Beth morglawdd? Cwestiwn da. Os yna air o fewn y gair? Môr. Dudalen 6 a 7. Mae yna wybodaeth am beth? Adeiladau. Adeiladau. Mwy nag un adeilad yma, dy fe? Adeiladau, da iawn. Ydych chi'n hoffi cael chydig bach amser i ddarllen y brawddegau yn eich pen, ie? Wedi dod i sgwrs am Senedd symbol
siap a symudiad y môr. Dyma hwnna'n golygu. Mae to pren y Senedd yn symbol o siap a symudiad y môr. Beth yn y byd yw'r Senedd i ddechrau da? Chi'n gwybod sydd wedi darllen Dwi'n meddwl fel waves y Senedd. môr. Mae fe rhywbeth i wneud efo sionau y môr, ti'n iawn, siap a symudiad y môr. Ond beth yw'r gair Senedd? Beth mae hwnna'n golygu? Senedd. Ydyn ni wedi darllen rhywbeth am y Senedd ar tudalen 6 neu 7? Na. O'ch ar y top tudalen 7, ni'n gwybod beth mae'n dweud hwnna. Darllen nhw'n fe gyda'n gilydd. Mae adeilad y Senedd ym Nghaerdydd. Mae gwleidyddion yn gwneud rheolau i Gymru. Felly, beth yw y Senedd? Math o Rheolau lle? rheolau neu math o le? Math o le. Math o le. I wneud rheolau. Yn union. Lle arbennig yng Nghaerdydd lle mae rheolau yn cael ei wneud. Rheolau i ble? Rheolau i... Gymru. Dim ond Cymru. Dim ond Cymru. Achos mae yng Nghaerdydd. Achos mae Lloegr gach chi cael fel ti'n cael rhoi rybysad y llaw, ond ni ddim cael rheol na. Ble mae rheolau Lloegr yn cael ei penderfynu da? Yn Lloegr. Prifddinas Lloegr sef... Prifddinas Lloegr. Prifddinas Cymru Caerdydd. Llundain. Dim iawn, Llundain Griffith a Wili. A, dyn ni'n gallu defnyddio yr patrwm yma, achos wedi gweld lot o hwnna yn y tudalen yma, yng Nghaerdydd. Gair yn gyntaf. Mae llawer o siopau yng Nghaerdydd. Mae môr efo lot o pethau Disney yn dod efo Sir ar y to yn Caerdydd. Mae lot o pethau diddorol yn Caerdydd. Bendigedig. Mae yn y Senedd yn Caerdydd to braf. Diolch. Mor glawdd yn Caerdydd. Da iawn. Chi'n gweld, weithiau mae geiriau fel Caerdydd yn newid yn dyn nhw. Dwi'n gweud yn Caerdydd, ydyn ni? Yn Caerdydd. Chi chi teimlo fe? Gach chi yn? Caerdydd Stadiwm y Millennium, neu erbyn hyn Stadiwm y... Ydyn sy'n sôn yn hoffi'r enw hwnna. A beth arall sy'n yna? Stadiwm y Millennium. A'r lle ti eisiau mynd i beth pobl trwy'r ffenest? Be hwnna? Canolfan y Millennium. Millennium. O, chi'n gwybod beth? Mae yna 4 brawddeg yn hyn. A gan bod 4 ohonoch chi yn y grŵp, ydych chi gael brawddeg gyfeiriau? Dechrau fan yna. Mae canolfan deledu yng Nghaerdydd. Os fi'n gallu gweud o fi'n dal trwy gweud yng Nghaerdydd. Ie, hwnna beth fi'n mynd i dweud. Ydych chi'n mynd fel un, ni'n deimlo fe Da iawn. Dwi'n credu fi wedi bod hwnna. Iawn. Pwy sy'n darllen y brawddeg nesaf? Wyt ti'n gallu eistedd smart o'r brawddeg plîs mae'n i? Waw. Fel mae'n bwysig yn eistedd smart o'n gallu canolbwyntio ar y geiriau, dwi'n meddwl. Mae rhaglenni teledu'n cael ei ffilmo yno. Fi actually eisiau mynd i gweld y ffilm. Mynd anno bendant, achos mae'n edrych yn hwyl iawn. A dwi eisiau mynd anno bendant. A fi yw... Dwi ddim. Dwi ddim eisiau gorfod gwisgo lan fel môr-leidr. Wel, fi eisiau, achos fi efo pirate dress. A fi? Ti'n barod am y sioe yn barod e? Mae ni? Mae parciau yng nghanol y prifddinas. Mae llawer o bobl yn hoffi Caerdydd, Gogi a Hamddenach.
Da iawn. Gwni allan y frawddeg ola gyda'r Ryan. Mae llawer o bobl yn hoffi cerdded hamddenna yn y parciau. Snaid newydd fyna i rywun? Hamddenna. Os snaid mewn yn y gair? Ham. Chi'n iawn? Ond di hamddenna? Wel, chi'n gallu bwyta ham pan bych chi'n hamddenna. Mae hwnna wych bod chi wedi gweld ham. Ond os newid gair yn Os mae'n lot o ham yn fewn. Hamdden. Hamdden. Chi wedi bod yn beth yw'r teitl y llyfr na'r Teithio ddoe a heddiw. Da iawn, gofio, teithio ddoe a heddiw. A pwy yw awdur y llyfr na te? Elwyn Owen. Da iawn, Elwyn Owen, ie, col enw hwnna'n dweud, Elwyn Owen. A pwy yw'r arlunydd te? Ydy? Ti'n iawn, darllen yr ethol. Ann Lloyd Cooper, mae henwi fyna yn diwedd. Nawr, wrth edrych ar y llun sydd ar glawr y llyfr yma, ydych chi'n gallu dyfalu beth ych chi'n meddwl sydd yn mynd i fod yn digwydd yn y stori yma, neu yn y llyfr yma? Mae'n mynd i teithio ddoe a heddiw. Ie, mae'r cliw yn y teitl yn diwedd. Ti'n iawn, teithio ddoe a heddiw. Llun o beth sydd ar y clawr te? Ti'n fel? 4 o bobl, a beth maen nhw'n wneud? Tyr? Yn rhywle. Rhywle. Maen nhw'n eistedd yn rhywle. Ydych chi'n gallu dyfalu ble, Ryan? Wrth y bwrdd yn neud rhest. Maen nhw'n wneud rhywbeth wrth y bwrdd, ti'n iawn. Ofi? Yn yr awyren. Mewn awyren! Dydyn ni ddim yn gwybod, dydyn ni? Mae'n fi'n meddwl achos ffyrnas mae'n edrych mewn awyren. Neu trin. Neu trin. Beth wyt ti'n meddwl, Libby? Ti'n gweld y lawr lan ni'n gwrtes fan hyn? Ti'n gweld y rhywbeth wylad y sgrif fan hyn? Os wasgwn ni rhif 1, beth chi'n meddwl ddigwydd? Mae'n agor sefydd i. Ti'n iawn, Harry. Cynnwys. I tudalen y cynnwys, ie. Beth yw gwaith y tudalen cynnwys, de? Beth mae tudalen cynnwys yn neud? Gwawr. Gweud fi mae'r hyd o'r tudalennau. Yn union, da iawn ti, ie. Felly, os ni'n moyn dod o hyd i wybodaeth am drenau, byddwn ni'n chwilio am y gair tren neu trenau yn y cynnwys yn hyn. A wedyn byddwn ni'n mynd syth i'r tudalennau heb gofod trafferthu edrych trwy'r tudalennau eraill. Ydych chi'n gallu bod yn detectives da dweud fi ar ba dudalen mae'r wybodaeth am dren neu trenau. Harry wedi chwilio am y barod? 10. Da iawn ti, Harry, darllen chwim. Trenau ddoe, trenau heddiw. Pa dudalen wyt ti eisiau mynd, Harry? Trenau heddiw. Ok, wel, mae hwnna'n dudalen 11 yn dweud 11, felly gliciwn ni ar y rhif 11. Roi'r wrth y dudalen yn gyflym yn dod, a dyma ni. Trenau ddoe. Mae Lois a Twm yn gweld hysbyseb ar y we. Hysbyseb. Newch e? Hysbyseb. Beth yw hysbyseb? Beth yw'n golygu hysbyseb? Maen nhw wedi gweld ar y we, ti beth? Fis. Mae'n swnio fel chi'n chwilio am lot o eirio fewn y geiriau heddi. Hysbyseb. Byseb. Byseb. Mae bys yma fe? Byseb. Byseb. Hysbyseb yw, os ydych chi eisiau i rywun i ddod i weld o beth ydych chi wedi gwneud, ydych chi'n rhoi hysbyseb iddyn ni yn dweud amdano fe. Neu, os ydych chi eisiau gwerthu rhywbeth, neu os ydych chi beth agosach chi, ydych chi'n rhoi, mae'n chydig bach, fel post yna fel arwydd, ie. A chi eisiau dweud rhywbeth o rhywun arall. Debyg hynna. Hysbyseb. Triwn ni fe to? Mae Lois a Twm yn gweld hysbyseb